Hello, loite ho, tuni a thusim kidang tah khat nasei kit utin, eiho gamsunga ana soh, Tamil Nadu a ana soh, tukum a 2025 a ana soh ahin, kumbul langa. Hiche thu hin phat sot tah jen jong leiset ahilouva le eiho gamsung jong ana hot lingin, hiche thusim hi movie in amahon jong ahin tho uvin, hiche thusim hi ihin explain diu ahin, chule sao jong hung sao mai thei ahin, hijongle apatna patna achaina gei ina ngai ding uvin ihung kitem uvin ahi. Le thusim ana pan tautin, thusim hung kipan hin Satya kiti nungah melhoi tah khat hung kime. Ama hi bus a patna hung kumlhan, ama hi city a hungna amasapen hi, ama hi thinglhang khogam neocha a um ahi. Chuin aman mi khat phone abolin, aloinu Deepa kiti khat aman phone abolin, aman aseiye, kalhung taiye city, imacha behelin, damselin city mun kaga lhung tai ati. Chuin jouvin aman jong mi khat akol kit in ahile, hiche ami kol chu koiman kol peh pon, phone jong switch off in aume. Chule miho umchan chu aven ahile ama chu akicha e. Achena kah a alangkhat na pasal ni in ama chu ahin juiyin ahi. Aman jong aven le hiche pasal ni chun ama nung ajui jing tia ahet jeh chun ama in jong ave lele in le police khat amun, ama police pa koma chun aga dingin ahi. Hinlah hichea chun police pa chu sot tah jen ading jou pon, aum jou pon, hijeh chun police pa apotdoh tan ahi. Hiche apotdoh phat chun Satya jong hiti chu, hiche pasal teni a kona chu jamdoh thei sahsah nan ahung jam jamin ahile, hiche chu pasal teni in ahin jui peh jeng lhonin ahi. Hichea chun ama jong washroom in alut in, washroom a chun aga kiselin ahi. Hiche hi scene back langa ihin sei diu hintin, ipi jeh a Satya hi city a hunga, chule koi akol a, koi akoldoh jou lou ham ti hiche hi a scene back langa ihin sei diu hintin. Satya hi khoneocha a um ahin, ama toh, anaonu toh, anu toh, apa toh, amaho hi mi li hi um u ahi. Chule Satya nu hi von khui mi ahin ahi. Chule alangkhat na Satya hi jingkah seh le hitia hi apotdoh ding phat le hitia hi laihouva aloinu Deepa toh hin amani hi che ji lhon ahi. Ama hin lai ahou jin, hiche lai ahou kah le ama phone a hi aloinu adongmapa toh kihou ji lhon ahi. Chule Deepa hi anu von khui ding mun dang la le bazar langa patna ama hi hitia hi von la ji a pang ahi. Chule langkhat na, gam khat na, khoneo khat na hin pasal khat hung kimu e. Ama min hi ahile Muli ahi e. Muli hi auto mi ahi e. Chule student ho hi aman athah a pang ji ahi, mi phatah ahi. Nupi khat ahungin, hichea hin nupi nu chun, na auto a hin kachapa jong jaosah in ati. Hinlah hichea chun Muli in aseiyin, auto hi chapang ho kathahna sum aphabep ma kakilah ahin, chule midang aval kapoh thei lou ding ahi. Ajeh chu seithei ahipoi e, passenger tam teng le auto chu accident jong lambai thei ahi ati. Hinlah akoma upa khat chun hitin aseiyin, nang vang akidang e, midang in lah avum val val in mi apoh in ei khat e, nang lah hiche ho chu neipon, nasum lah jat nin bou mi natousah e, mi kidang tah nahi e tin akipapi lheh jengin ahi. Hiti chun Muli in jong hitia mi kithopi ji chu akipah ji lheh uvin, mipi hon jong atahsan ji lheh uve. Chule aloi agol hon jong tash ahilouva le aphalouva patna sum hol ding tin atem jiuvin, hinlah ama chu ada jin ahi. Chule alangkhat na hichea Satya jong hi von cho ahilouva le pon cho achena muna ahung kile phat le Deepa aloinu hin angah jin, hichea hin aloinu hin aphone amanpeh ji e. Hichea chun asei e Satya in, kino domdom hite ahilouva le kapa in kalhun phat le kapa lunghang ding ahi, kihou loloi hon o tin ano in ahi. Hichea chun amani ahung phen le aloinu in asei e, phone kanei a le ipi dan anga phone kaman ding nahisah ham tin asei in, amani jong ahung phei hon in, toh le tah ding um in ahung kidai hon in le, akhosung uva chu mihaote khat aum in, hiche ama min hi ahile Raju ahi. Raju hin Satya hi adei lheh jeng, alungset lheh jeng ahin, hinlah Satya in adei lou hel a, hitia hi a ignore lele ahi. Alangkhat na Satya jong in ahung lhun phat in apa in, tuni chu hoilang lomlom a naga cho ham, nahung gei lheh e tin, tichun aphoh in ahi. Chule ajing jingkah in hichea aloinu Deepa chun a-in uva phone khat ahin choi in, hiche Satya chu vetsah ding tin ahungin ahile, hichea chun lampi a hiche Satya pa chun phone alahpin, tuma panlou a phone a lip hon hi o, phone chu hin choi in tin phone alahpin, nache ding phat le hiche phone hi kile le in tin aman alahpeh e. Hichea chun in ahung lut in aman asei e Satya koma, phone khat vetsah ding katin ahile, napa in ala e, nache tengle kila o eitin aman kikoi e ati. Hichea chun Satya in jong aloinu chu card khat apen, hiche card na hin offer thah khat aume, hiche offer a hin nangin jong mobile thah nakilah thei ahi ati. Hiche card hi apen, chule ken jong phone kilah ding kati ahi, ken jong sum kakikhol e atin, hitichun aloinu chu card apen, amani jong akihoulim lhonin ahi. Chule nilhah lang ahi phatnin hichea chun anu in asei e, hei poi e, kapon khui khat kachai tai e, calendar a khun number khat aumin, hiche number khu ga call in lang, pon akhui chai tauve, nahung kilah thei tai ga tipeh o ati. Hichea chun Satya jong achen ahile, hiche phone number ajih chu number khat ajih khel in ahi. Hiche number ajih khel chu a call in aman pon kakhui chai tauve tin aga sin le, hiche ami call chu koidang nahilou, auto tolpa Muli chu aki call kha ahi. Hichea chu auto tolpa in ipi nasei ham kahethei hih e ati. Hinlah Muli in number athah check kit in ahile, hichea chu ajih khel ahet phat chun aman jong customer tahpa chu a call in, chule hiche aman asei e, napon u akhui chai tai, hung kilah tan atipin, hitichun aman jong phone akoi tan ahi. Chuin nikhat jong hi amani jong nidang ache ngai lhon bangin hitin ahung pot lhon le Satya toh aloinu ahung lhonin, hichea chun aloinu apotdoh kah chun, hichea chun call ahungin aman jong Satya in jong aga lan ahile Muli in ahin call e, hichea chun hiche nikhat nia chu na number hi kaki call khel ahi bouve tin athapeh pai in ahi. Hinlah Muli in ama chu phatseh in ahin call jin, hitichun akihoupi in, kihou tela hitichun atem jin, akihoupi jin, hinlah hichea chu Satya hi lunghanga Satya hin akihoupi ji lou ahi. Chule alangkhat na mihausa te in ahung kimun, ama hi ale Raju hi lekha them tah ahilouva ahile lekha simsang tah khat jong ahi e. Anu in asei e, lekha hi chan chan nakisimsa ipi tile hiche pon po dukan po hong dan nakigot ham ati. Ajeh chu Raju hin agel hi jingkah seh ahile le phatseh a Satya hi mun danga ahilouva ahile hitia pon cho che ji sanga u aman dukan hon a le ama dukan a Satya in thil ho akilah thei ding ti agel jeh ahi. Hiche Raju hin akho uva hi ama hi dukan khat hon ding ti hi ama alunggel in aumin ahi. Hiche ahijeh chu ama in anu apan deilou tah ahivanga chu ama hi akho uva dukan hong da kigo ahi. Chule jan khat jong hi Muli in Satya ahin call in, hi Satya hi golvah a um ahi. Hichea chun aman akihoupin ahile, hiche akihoupi chun Satya jong alung ahangin, hin call call ji hih in atin, alung ahang lheh tai hinlah. Hichea chun hitia akihou lhon pet tah chun Satya pa ahungin, Satya pa in asei e, koi toh nakihou ham tile ama customer care hon ahin call bouve ati Satya in. Hichea chu Satya hin call that lou hela hitia chu akichoi pai pai hi. Chule Muli in jong call that lou ti chu akihou u ngai hi. Satya le aloi ho jong chu hitichun thuchih akidong touvin ahile, hichea chun nupi khat in asei e, ipi thuchih ham, ahung pendoh le letna let avanga athi ding kon, akichai ding kon le neo cheh cheh jeng ati. Hiche akihou u chu langkhat na Muli in ajah jeh chun message ahin thot in ahile, hichea chun Satya in message chu aga ven ahile, hiche chu imadang hilou, candle ahi. Hichea chun aman jong candle ahi atin le, aloi ho chun akipapi uvin, chule khut jong abeng uvin ahi. Hitia Muli in phatseh a ahoupi jing jeh chun, alangkhat na Satya jong chu hiche Muli toh chun phatseh in aki text lhonin, ahile hiti chu aman jong loi le gol bangin ahin kihoupi panin ahi. Chule Sanju in agel banga akhosung uva dukan hon ding, ahile pon dukan hon ding ti agel chu aman jong ahongdoh tan. Hiche ahondoh ni uva chun akhosung mi sese jong akouvin ahi. Hinlah chun Satya jong ahungin ahi. Hichea chun Satya in jong von khat adeiyin, apa toh aman adong lhonin ahile, Raju in asei e, tuni hi akihon pat ni ahin discount jong aume ati. Hitia asei chu langkhat na amani chu akipah lheh vang anu chu alung ahangin anu in asei e, Iti dukan hong pan lou lai, discount na pe le, ipi a hi biu jing ham, ipi a tong doh um da ham ati. Chule ama in Satya pa koma chun asei, nungah hi banga melhoi hi, tia na koi le, alim avet le, mi jouse in discount pe nom nge hi dam. Ipi dinga na ji nei doh sah lou ham atin alung ahang e. Hinlah Satya pa toh Satya chu imacha seilou helin hiti chun aum thim be lhonin sum apen, hiti chun ahung kile lhon tan ahi. Chule alangkhat na nilhah lang ahi phat in Satya jong tuni a aumna thilsoh chu ama jong agel le alung anom mo lheh jeng in. Hichea chun Muli in ahin kolin Muli toh akihou lhonin hiti chun Muli in aseiyin ahile. Hichea chun Satya in jong aseiyin dukan a hitia aum chan thu ho chu asei le Muli in aseipin, e hiche ho thil neo popo va atin ama chu ajol lungdam in hiti chun kipah tah in amani jong akihou kit lhon tan ahi. Chule mun khat na school a hin hiche pasal phabep hin gunda ho hin nungah ho ahilou le numei ho chu ajang chavei um hile Muli hi ahungin hichea chun Muli in nungah ho loi chu a-auto in atousah in hiti chun ama in a phone number jong apen asei e. Naboinau la le hitia hi nagenthei nau le nasulunggim u um a le nahin call jeh uvo atin hiti chun nungah ho chu a-in a-in in athah in ama jong hiti chun akihoulimpi in ahi. Chule alangkhat na nikhat hi hitia apa jong apot in ahile langkhat na pasal khat akho pasal khat toh Satya naonu cycle a ahung kipoh chu amu le ama jong hichea chun akou lhan mol a ajep ding agon ahi. In alhun in jong alung ahang in ahi. Alung ahang in hitia chun aphoh in ahile hichea chun hiche chapang nu chun asei e, ka school kainau la gamla ama toh kakingai kidei jong ahipoi. Gamla ji behseh a kakeng nat ji jeh a aman cycle a ahin poh ji ahi ati. Hiche asei chu adih jeh chun adang ho a inkote jong apa hin anu hin imacha seilou helin athip beh tauvin ahi. Hitia um chu Satya in amu jeh chun ama jong phone kichoh dinga asum koi chu anaonu cycle chohna dingin ama in jong hichea chun anu chu sum agapen ahi. Chule ajing jingkah in anaonu ahin ama hin aloinu Deepa hin pam ahung potdoh in le ning langkhat na hitia signboard le tia Satya lim hitia akitah chu amu uvin ahi. Hichea chun ama chu akipah lheh jeng e, ajeh chu hitia abol hi Raju in ima jouse abol ahi. Aman gelin kapan helou vang kapa lunghang ding ahi ati. Alangkhat na apa jong Raju komin achen asei e, nadei le dei thim in lang, nadei le hung kithum tang in, ipi dia hitia hi nabol ham tin agasei jin ahi. Chule nikhat hi Satya in jong Muli chu call aga bol in ahile hichea chun numei khat in ahin la in asei, nang Satya nahi ham atin ahile hichea chun Satya in henge atin ahile, iti nahet ham atin ahile, hichea chun asei, Muli in Satya nang min bou asei in lou le, nang nalungset dan ho thu bou asei ji atin, hichea chun anaote ni kahi atin, amani chun hiche Satya toh chun akihoulimpi jin ahi. Chuin hichea Muli in phone achoi phat in, Muli in jong Satya toh akihou lhon in le, hichea chun Satya in asei, nang vang mi phatah nahi e na, nanaote ni jong ima jouse asei e ati. Hichea chu amani jong asun ajan in, hiti chun phatseh in amani jong akihou ji lhon in ahi. Chule ajing in jong mun khat na hin hitia aum pet tah uva chun Raju le anu le apa chu ahung uvin ahi. Hichea chun jan anei tan Satya nu le pa in alamton hinla Raju nu chu alung ahang in asei e, nachanu hi kachapa Raju toh nakichensah lou hel ding ahi atin lunghang tah in ahung sei in ahi. Hitia ahung sei a potdoh jou chun Satya chu akipah lheh jeng in ama in jong Muli komin asei in ahi. Hinla in alhun lang uvin Raju chu alung anom hih in, hichea chun anu in sum apen na business kibol in ati. Hichea chun asei e, iti nangin kadei pen kalungset pen nu toh la kakichen ding jeh a, ahitile sum neipeh ham, ipi a pang nam tin alunghang jah jeng in le. Hichea chun Raju nu in agel in ahile ama themmo akisa lheh in, hichea chun ama jong akigel pha kit tan ahi. Ama jong Satya te in langa ahung kit in, aman jong hiti chun achanu adei dan a le akichenpi ding dan ti thu ho ahung sei in, achapa Raju toh kichensah ding ti thu ho ahung thah sei kit in ahi. Hiche thu chu Satya in ajah phat in Muli akol in Muli toh akihou lhon in ahile, Hiche a chun amani jong akicha tan, hiche a chun Muli in, kei la nakholang u kahung thei pon, nang atin aman jong khomin ho aseiyin, hiche a chun kou dingin hiche a Satya ache dinga chun asei. Hiche a chu Satya in jong agelin ahile last option a chu hiche chu ahi phat in ama jong anop kida a hilang che ding chu akigo kit tan ahi. Chule akhova chu golvah khat jong um ahi. Hiche golvah aum jeh chun anu toh apa toh anaonu jong chu apotdoh uve. Hiche pettah chun ama in jong aloinu Deepa chu akouvin, hiche a chun aman jong anu apa ho potdoh pen cha chun ama jong hiche Deepa chu akithahsah in ama jong bus chungin akaldoh in, hiti chun city lang jon dingin ama jong bus chunga chun ahung touvin ahi. Hiche a ahung tou hi ahi a le, hiche bus atou jouva abul langa asei u, bus a pat hung kum a washroom ahung chelhah chun isei u ahi. Hiche bep chu ahin, tua hi aban ahin jop diu ahi. Hiche a agahol teni, pasal teni chun numei khat adong lhonin le, hiche numeinu chu ache in washroom a chun, iti chen chen ipi nabol ham, hung doh loi tang ati. Hiche a chun Satya in call abol bol in le, hiche a chun call ahung kile in ama in asei e, minute 2 bou nei nanga in kahung pai ding ahitai ati. Hiche phat chun ama jong washroom a pat in ahung potdoh in ahile, hiche mi phalou teni chun ahin jui jui e. Hitia numeinu chu anung langa pat in, hichun pasal khat in alingkova akhut ahin koi e. Hiche chu koi dang ahilou, RQ ahi e. Hiche a pasal tenin RQ amu phat chun amani jong thipbeh chan ajamdoh lhon tan ahi. Hiche a chun Satya in asei e, ipi dinga iti chen chen chu phone off a nakoi a, hou jong neihou lou ham ti. Ajeh chu ama hin Muli ahisah ahi. Hinlah hiche hi Muli hilou, RQ hi mi chomdang khat joh ana hi e. RQ hi ahi a le toh ding hilou, hilou le hitia kingolsah tobanga hinkho aman hi, anu apa in jong natong dinga asei jing lou le, phatseh a apa in jong apho jing ahi. Ama hi adongma jong anei in, hiche adongmanu toh hin akimuto jin, ama jong hi nikhat hitia anga chu adongmanu jong ahungin, adongmanu in asei, iti nang jong hi interview khatvei beh pi nang toh ding hol tang, hitia namat vava ahile, iti inchen a kanu kapa jong nadei ding nakihisah ham atin asei in le. Hiche a chun ama jong interview pe ding ahilou le toh ding hol a chu ama jong kipan ahi. Hiche a tuni ahi in interview che ni ahi. Hiche interview ache na a, hiche a kihoupi pa, office neipa la le owner pa chun asei e. Hiche a hi natoh nom ahile lakh 4 nahin ngaito ding ahi ati. Hiche a chu ama jong hi, hiche interview kichai phat na chu hung potdoh ahi. Hiche a chun hung potdoh hin aloipa in akol in ahi. Hiche aloipa in akol pet na hi ama in phone line a langa khun mi akidel le la le ahung loi ti. Hiche a ama jong, hiche a RQ jong chu kidelna achena chu ama hin mobile hi amu a, hiche mobile hi Muli a hi a ahi. Hiche a chu ama hin Muli phone hi ama in ana kikoi kha ahi. Chule alangkhat na Muli in jong bus conductor pa koma chun hitin asei e, numei khat hung em, hiche kholanga pat na chu hung em, city hin jon um em ti. Hiche a chu conductor pa in jong ama chu avetsah in ahile aman jong Satya tin akouvin ahile, hiche a chun Satya ahung kihei in ama in hiche phat chun phone jong chu akiuvin jong hiche Muli chu phone apeh in ahi. Hitia thil umchan ho chu Satya in agel in ahile ama jong akicha lheh jeng in. Hiche a chun Muli in asei, tua kei kahung tah le ipi dan nakichat ham, ka phone manga aman amu a, phone kakile lah ahitai ti ho asei. Hiche a chun ama jong hiti chu Satya kipan ding chu abol in amani jong park in ahung lhon in, hiti chun lim akila lhon in ahi. Hiche a chun alangkhat na Satya jong aga kihei in le anunga RQ in anung ahin jui a ahin vet chu amun ahi. Hiche a chun ama in jong hiche Muli koma chun asei in le Muli jong ache in, ipi laiya nahung bol ham, ipi laiya ama nung najui ham atin ahile RQ in asei, lai hi napa semsa nahisah ham atin le. Hiche a chun amani jong ahung kidel lhon tan ahi. Hitia ahung kidel lhon chu Satya jong aga phel in le Satya chu ahin sondoh in le Satya chu bon la in achu in, hiti chun ache deh in ahi. Hiche a chun Muli in aga kaidoh in ahi. Chule hiche pet chun police ho jong ahung uvin, hichea chun mi jouse in RQ chu athemmo ahi, ama jeh ahi e tin RQ chu angoh uvin ahi. Hichea chun police hon adongin ahile RQ in asei, interview maimai a hung kahi e ati. Hiche jou chun police ho apotdoh jou phat chun aman jong aloi mi khat akol e RQ in jong. Hichea chun aman asei, tuni a kakidelpi pa hi kalhaso lou hel ding ahi e, hung loi in tin aman jong aloipa akouve. Alangkhat a Muli in jong Satya von achohpeh in, hitichun room khat a ahin puiyin asei e, hilai a hin von ho kikhel in lang ana kisutheng in, kei hilanga khu neh ding cho gache inge atin, ama jong hitichun apot in kot kikam in ati e. Hitia ama jong achanga aum phat chun aman jong aloinu Deepa chu akol in asei e, ivet le asmart thet jenge, apha thet jenge, kakimuto hon tai ti. Hitichun aseipeh le alangkhat in kot ahung kikiuvin, aman jong kot agahong in ahile, hichea chun numei khat aumin, hiche numeinu chun asei e, hoilai ho nahi ham, namin ipi ham tin agadong in ahi. Chule alangkhat a hitia Muli in neh ding achoh a auto chunga atou chu RQ le aloipan amu phat in auto nung chu ahin del hon in ahi. Lut in ahile, hichea numei khat toh hitia Satya ana kihoulim chu amun ahi. Hiche phat chun aman jong hiche numeinu chu akou den asei, normal ahi masanga ipi dan nang nahung lut ji ham, ipi pi hile ken abul hin pan ing kating, akichai phat le nahung nom le hung tang em ati. Ajeh chu Muli hin hitia hi kichepna nei ding, neichai phat le khatnu khatna pehdoh ding ti ana hi ji e. Hiche thu chu alangkhat a hi Satya in jong ana ja ahi. Chule alangkhat a RQ le aloipan jong auto tolpa chu aphah hon phat, hoilai na gathah mun ham hichepa chu atile, aman jong aseipeh phat in hiche mun lang chu ahin jon hon in ahi. Alangkhat a Satya in jong hiche Muli kom chu in kakile deh tai. Hinlah, hichea chun ama jong alung ahangin, hichea chun aman jong ama chu suhset ding agon, Satya chu ada acham lou helin, hitichun abolin ahile, hichea chun Satya jong kihuhdoh thei sahsahna ahung kitomdoh in, ama jong washroom in kot aga kikha khumin ahi. Chule phat chomkhat jouvin alangkhat a hichea RQ le aloipa ahung lut honin, hitichun Muli chu voh tan avoh honin ahi. Avoh jouvin aman adongin ahile, hichea chun washroom in aume ati. Hiche phat chun RQ in jong kot hongin tin agaseiyin le ahong pon. Hiche phat chun RQ jong alung ahangin kot chu ahin suchen ahongin ahile, hichea chun aseiye, nei tahsan in ama a pa kona hi kahuhdoh ding ahi e, hongin ati. Hichea chu numeinu chu ada konbeh e. Hinlah aha seival phat chun aman jong atahsan in hiche phat nung chu ahin juijin ahung doh tan ahi. Hichea chun auto in amani jong ahung tou honin, hichea chun pasal pan aseiye, phone kei koma aum a chun, hichea chun call khat ahungin, hiche call chu kaga lan ahile kapao lou hin, hichea chun hiche numeinu chun aseiye, numeinu, hiche lang khulanga patna hung ding nu chu hin pui loloi tangin, kangah lel val taiye, nagei val ham ti ahung um phatna chu, hiche amaho khutna patna na ol ding kadei lou jeh a chu, park nache hon nahi a, hoilai nahi a chu, nanung hon hi kajui ahi. Chule hiti ho hi a, akichep u hi, Muli le akichep khompi ho hi, min ahet kha diu ham ti uva hi amaho mi phalem kisa uva, chule hitia hi auto atolna hi phatah a, hitia hi mi jong akithopi a, ahilou le thilse abol uva min matdoh jong leu ahinau hi mi jousen apha a het ding uva hi amaho hi kiphatlhem thu sa u ahi, tin hiti chun aseipeh in ahi. Hichea chun RK in asei, kei kom nasei nom lou jongle, tin aman jong adongmanu toh akihousah in ahi. Hichea chun adongmanun aseipeh e, nache nom na mun in kithahsah in, ajeh chu kadongmapa in nahung thah nante, imacha ase jong bol ponte, ati. Hichea chun alangkhat a phat chomkhat jouvin Satya jong khomun alhun tan ahi. Hiche khomun alhun jou chun thil umchan jouse chun police komin complain abol in ahile, police hon Muli ahin, chule akivop khompi numei teni, anao teni ahin, hitichun police hon ahung man uvin, jail in akoi tauvin ahi. Hijeh chun amaho hi mi tamtah jong hitia hi ana bol uva ana matsah u ahi, kithokhom jiuva ahi. Chule alangkhat na Raju in jong hitia dukan chu ahong jing in ahile, hichea chun nikhat hi Satya ahung in ahi. Hichea chun Raju in asei e, tua hi ka in kate jouse nom ahitan, nangin henge nati ding bou uva na ahitai ati. Hichea chun Satya in aseipeh in, ipi nakinona ham, hitia khosunga um jing ding hitah hela em atipeh e. Chule loite ho, tunia thusim isei u hichea chun ahung kichai tan. Chule nangainom ahile lungset tah a subscribe nahin bol dingin kitem uve. Ajeh chu hitobanga thusim ho hi aban jongle namu jing theina dinga subscribe nabol a, chule bell notification khu naga meh dingin ihung kitem uvin ahi.